Di daerah kita sini, daerahnya orang kada basesengot, kada bajanggut, memang daerahnya di sini. Guru Sa'rani, Guru Sinkadri, Guru Saman Mulia, nang nahap-nahap di kaya kita. Habib Abu Bakar Basirih, ya kan? Nya daerahnya al-adatu muhkamah. Nah, ini nang supaya jangan sampai kita itu jadi artinya pertengkaran. Ya, siapa handak basengot bajanggut, silahkan. Cuma niatnya bujur-bujur dan baatur bujur-bujur. Jangan mbahnya basengot bajanggut lalu pina seram. Artinya kita orang ini kan tujuannya janggut sesengot itu adalah innallaha jamilun yuhibbul jamal. Dan di situ perbedaan antara bini-bini dan laki-laki. Itu tujuan asal. Ini sengaja kita bicarakan sebab kita ini sudah krisis ulama-ulama tuha. Jadi apa nang kita dapat dari ulama-ulama tuha itu nang kita sampaiakan. Nang istilahnya didapat itu dengan mengaji bapicik. Arti mengaji bapicik itu mengaji badaduaan sambil mamiciki lawan guru. Lalu sidin bapender, itu ngaran kaji bapicik. Lamun kaji nang batangah urang banyak ini lain, ini kaji umum ngarannya. Nah, biasanya kaji bapicik nitu nang hebat-hebat. Dan waktu bapicik nitu biasa berkat. Pabila urang mangaji umum dapat ilmu. Pabila urang maamalakan wirid maka dibari kasyaf. Kasyaf itu ngarannya nurul aurat. Cahaya wiritan tadi kasyaf, melihat nang gaib. Pabila urang jadi hadam paguruan dibari karamat. Paham kah? Ya kah? Karamat, berkat. Karamat dan berkat. Sekali lagi nah, pabila menuntut ilmu aja batuntung baca kitab bulikan dapat ilmu aja rutin. Apabila kita kada umpat menuntut ilmu, kada umpat. Cuma wiritan sidin kita ambil, datang ke rumah sidin minta wiritan, lalu dibari sidin wirid diamalakan kasyaf. Asal pas saja maamalakannya kasyaf. Apabila kita bawirid sidin kada diamalakan, nuntut ilmu kada, tapi kita jadi suruhan sidin. Jadi suruhan sidin bakaramat, baberkat. Lamun katiganya pang, mana menuntut ilmu, mana wiridan diamalakan, mana jadi suruhan sidin pulang. Pada ngarannya itu kukut darau. Kukut darau. Guru Bangil nang jadi sampai nang kaitu bahadam lawan Said Amin. Guru Sa'rani bahadam lawan Umar Hamdan. Kumadahan lawan ikam. Syekh Yasin bahadam lawan Syekh Isa Rawas. Guru Saman bahadam lawan Guru Turki Saifullah. Tu nang jadi lalu pina mangaramat kah? Guru Sinkadri bahadam lawan pakaian Haji Ado. Itu, ya dunya man khadamani fakhdimi, wa man khadamaki fastakhdimi. Tapi samunyaan itu dasarnya sabuting aja. Ikhlas. Itu dasarnya. Ikhlas dasarnya. Tahu kah dasar? Pondasi. Lamun pondasinya kada kuat, bangunannya runtuh. Ikhlas itu mesti kuat pondasi. Dan ini sangat penting ulun habarakan hari ini, bahwa ulun ini sudah odor. Jadi ulun banyak-banyak minta ridho lahir batin dan minta doakan pertama diampuni dosa serta husnul khotimah. Nah, ini di antara niat ulun tadi kemari sumbayang asar dan berjamaah, handak minta ridho dohir batin, minta doakan supaya diampuni dosa dan husnul khotimah. Itu tah di antaranya nang rasa penting banar hari ini turun, walaupun kondisi kalau secara ilmu medis itu memang kada diizinakan. Sumbahyang aja tadi sudah, nah aja sudah guang guil handak rabah. Apalagi baca kitab ini, nah, asa pusing. Cuma karena rasa ada di hati tadi nang handak kakaya baparantunan mintu. Ikhlas itu adalah artinya penting sama sekali. Walau kita itu beramal sedikit tapi ikhlas, ya kan? Itu sudah cukup. Apa arti cukup? Artinya selamat. Arti cukup itu selamat aja sudah. Nah, urang Banjar Martapura, Banjar Martapura. Panyakit Tuhan maulahakan kada ikhlas. Nah, itu. Apabila urang Banjar Martapura ikhlas jadi wali. Sebuting tu jarang dipentingakan. Jangan ria, itu aja. Urang Arab sebuting aja. Jangan ta'assub. Ta'assub. Ta'assub dengan kabilah. Kabilahnya hilang ta'assub jadi wali. Ada lagi urang mana kada tahu. Apabila hilang penyarikan, emosi, termasuk dendam, urang manakah kada tahu. Sebuting tu aja penyakit nang urang itu, bilanya hilang itu jadi wali. Iblis sebuting jua penyakitnya. Pahirian. Apabila ya kaya iblis tak ada pahirian, wali. Jadi sebuting-sebuting itu aja nang tahu kita nih. Kada komplikasi, kada, sebuting-sebuting aja, mun hilang sebuting tu iya udah selamat. Ya kawa buat baik lawan di urang, lalu urang kada membalas budi. Lawan kabaikan sorang tadi, jangan ngomel. Ni bari balakang ngomel. Kada ikhlas pula. Baminta balas minta. Ya kan? Tuhuk unda malajari nyawa jar, unda garing kada mailangi, minta balas. Minta balas. Unda garing jar, kada kawa makan napa-napa lagi. Hah? Kadada mangirimin apa? Napa ngarannya nang supaya tah? Supaya, supaya, supaya apa? Agar-agar. Nah, supaya, supaya. Agar-agar, ya kalo? Nah, minta balas lawan agar-agar. Tuhuknya nyawa jam dalajari kada cium-cium ke tangan unda. Minta balas. Kada ikhlas. Nah, ini penyakit urang Banjar Martapura nih. Ngaku kada ngaku terserah aja. Gurunya termasuk jua. Lah, urang Banjar Martapura iya toh. Akhlis dinaka yakfikal amalul qalil. Mun urang Arab ta'assub tadi. Al nitu nang ditunjulakan al. Ta'assub ngarannya. Arab mau bersatu asal unda nang jadi pemimpinnya seluruh. Jangan sikung unda mau bersatu asal unda nang jadi pemimpinnya. Ta'assub itu ada. Baumuran kada mau bersatu Arab karena masing-masing handak ta'assub. Hadis Nabi semuanya antu hadis Nabi. Nah. Ada kita Banjar ni Al-Qahar. Napa nang ditunjulakan? Cuma manggarunum bisa. Nah, ini bisa manggarunum, putingannya manggarunum. Tuhuknya nda babuat baik ja kada manyarai ulun unda. Batate rumah ja kada janguk-janguki. Sakali manjanguki siapa ni? Aku nak ai jar mintuha. Tembunau aja. Mintuha pada tembunau. Ya. Minta balas lawan urang tu nah. Hanya kabaikan sorang kita minta balas. Nya marasa inya nang babuat baik. Coba ya kanya belepas diri. Kabaikan sorang nitu Tuhan jua nang maulah. Datang di mana minta balas? Lamun nang manabas pahumaan ka urang lain, sorang nang kada manabas handak maambil upahannya, ka mana maandak utak? Iya kan? Nah, iya nini nih nenek. Maajar di sekolahan sini 1.000 sebulan. Di sini 5.000. Baik di mana? Baik nang lima. Nah, kada ikhlasnya nini nah, kada ikhlasnya nini. Mun jadi tukang bank 1.000 aja. Itu kitabnya, rasulnya, hari kiamat dan qada dan qadar, baik dan jahatnya daripada. Nah, lalu ujar Guru Bangil, rukun iman nang keenam ini, ridho qadar ini penentuan bagi wujudnya dan subutnya, sabitnya nang lima sebelumnya. Apabila hati seseorang ridho dengan menerima apa nang didatangkan Tuhan, nyatalah rukun nang lima di atas masih ada. Apabila kada ridho menerima takdir Allah, nyatalah nang lima di atas itu hilang. Itu aja sudah. Amun nang takdir terdatang, kita nini bisakah jadi Tuhan? Hah? Lamun kada bisa jadi Tuhan, berarti kita kada kawa maubah napa? Takdir tadi. Lalu di hati handak maubah, nah iya kan. Pintar kah bungul kah? Hah? Bungul banar. Mbah nang kada kawa jua. Ya kalo? Pertama kada tahu, nang sorong kada kawa. Ya kalo? Nang kadua dikarasi, nang kada kawa jua. Ya kah? Timbul hati itu sangka lawan sarik. Akibat kada ridho dengan qada dan qadar. Maka kita handak mati baiman, hidup serta iman. Penentuannya menerima tadi pang. Jaka badagang rugi, nah kaya mapa hati? Ya kan? Jaka hidup misalnya ingga diranguti bini aja. Bini ni ingga marangut. Ya. Lalu kita ni handak makan acan, diulakannya acan ingga salawi lomboknya. Jadi ingus nang kaya pagalangan, kapadasan. Sudah takdir bisi bini parangutan macam apa? Handak dilapas, ya nyaman banar. Cinta. Hah? Saharian bajualan, lalat nang mahurung. Ada jua kakawalan datang bautang. Ada apa ikam? Ayo. Nggih, nasib kita. Lalu hati nini nah, beh, jar, nah, nini nah, maka iman tadi penentuannya nitu nah. Inggih kah di hatinya, bah kah? Lalunya bah di hatinya, hilangan. Kalimanya nang di atas tu hilang, tu penentuannya di situ. Ini penting ini, apa ada kita beribadat mun iman hilang. Kan ibadat tu kan andaknya di iman, kalau syaratnya kan, munnya ada kada iman, apa ibadatnya? Hah? Kada diterima? Kada diterima. Ya kalau iman lawan Islam balalajiman. Ya kalau, jadi dari kitab-kitab ikam. Syarat istinja pertama Islam, syarat wudu Islam, mandi wajib Islam, sembahyang Islam, haji Islam, semuanya masuk Mekah kena Islam jua. Munnya kaya Islam kada boleh masuk Mekah. Dan judah aja. Nah, jadi ini kita nih, mudah-mudahan nih, nang laki nih beiman, nang bini beiman, anaknya beiman, mintuha beiman, minantu beiman. Biar di rumah bisi duit semiliar aja. Nggih kita, tapi sarumahan beiman nyamannya ai. Urusan duit biar semiliar jadi masalah itu. Puan? Oh, 100 miliar. Biar aja nih itu masalahnya itu. Nang nyata nih nyamannya nini nah. Mun sudah sarumahan hilang iman, ya Allah. Uma panyarikan, abah pamarahan, mintuha pahirian. Ya kan? Bini kada ikhlas. Takarubut berarti. Sarumahan nang kaya ini. Uma, kaya apa rumah tangga kita nih, yuk? Nang sikung paanggapan, paanggapan tu ya panyarikan jua. Urang paanggapan bahasa kampungnya paanggapan. Ya kalau tersinggung, tu samunyaan tu asalnya tu hati tu panyarikan aja, ya kanya kada panyarikan kada tersinggung tu kada. Jadi hati ikam urang tersinggung tu mesti ada sarik di hatinya. Jadi itu tah nang handak dianuakan banar, sama-sama pang kita ya kalau. Ini kan kita ngarannya balalajaran ngarannya ini nah. Balalajaran maka penting ini sekira mati beiman, hidup beiman. Nah ya, biar masuk surga aja tu kada jadi masalah kita. Iya. Nah, apalagi bisi Tuhan nang bagus-bagusnya, ya kalau ada kalau urang batuhan langit, batuhan bulan, batuhan bintang, batuhan ampatung. Nah, kita bisi Tuhan Allah. Ujar Habib Ali, lana Rob ya khair Rob. Lana Rob ya khair Rob. Kita bisi Tuhan bagus banar. Lanan Nabi ya khair Nabi. Kita bisi Nabi nang paling bagus. Adakah nang paling afdal daripada makhluk selain daripada Nabi kita? Nah, lanal kitab ya khair kitab. Kita bisi kitab pambagusnya Quran. Mengumpul samunyaan kitab. Lana din ya khair din. Kita bisi agama Islam pambagusnya. Wa raditu lakumul Islama. Jelas. Nah, napa lagi kita ini nang handak bersusah-susah nitu? Hah? Ujar nyanyian apa orang jar? Hah? Apa gunanya susah? Apa gunanya susah? Susah tak gunanya. Lagunya ada pang, tapi ini berhubung garing, kada kawa belagu-lagu. Hah? Siapa di sini nang artis ada kan? Nah, mikrofonnya setumat, laguakan nang pas masalah. Lagu Dewi Pertiwi. Ajarilah aku mengenalmu, ajarilah aku mencintaimu, ajarilah aku mengasihimu, ajarilah aku memelukmu. Mun sudah bapaluk lawan Nabi tu bisa. Nyamannya kada bisa bapaluk lawan Nabi tu, paluk banar. Kasian sidin. Al-Fardus Sani, bermula rukun udu nang nomor 2. Ghuslu dhahiril wajhi ay ingisaluhu. Guslu kalau dah. Guslu mandilah. Goslu kalau goslu aja. Membasuh muka, tapi zohirnya aja, maksudnya terbasuh, ya kan? Hah? Apa ikam ya? Kalau membasuh kita nang, maka kita kada kawa membasuh. Lalu ingisal maknanya. Berarti nang membasuh itu Tuhan. Lihat, urang Hadramaut. Ah, itu gampangan, man arada sirral Ahmadi fa alaihi bi Hadramaut. Amun handak rahasia Nabi Muhammad, baca kitab-kitab Hadramaut. Wa kadza, sama lawan nang ini, sama lawan nang wajhi nih, yuqalu fi sa'iril a'dha. Artinya, pabilanya goslu-goslu maknanya inggisal tak. Wa hadduhu lil ayati, karena ada ayat, artinya ayat faghsilu wujuhakum. Wa hadduhu, dan batasnya muka, tulan bapanjang, ma baina manabiti sya'ri ra'sih, ay ma min sya'nihi dzalik, wa asfali muqbili dzaqanihi. Anggota yang di antara tempat tumbuh rambut kepala, ay, yaitu anggota yang dari halnya anggota itu tempat tumbuh rambut kepala, ya kah? Nya ada kalau urang nang kada barambut. Nah, di sini masalahnya kena. Jadi nang biasanya rambut tuh tumbuh di situ, nah iya kah? Walaupun urang tuh kada barambut lagi. Ya kalau jar kita di pahabisan dahi, pahabisan dahi. Nah, dahi nah pahabisannya ya kalau ini nah, nah mulai di sini nah. Nah, ini batas muha mulai di sini bapanjang ke bawah, artinya ini turunnya. Nah, dan bawah hadapan dagu, bawah hadapan dagu. Ini nah dagu nah. Ini bawahnya, ini bawahnya lah. Nah, turunakan mulai di sini set sampai ke bawah dagu. Itu ngarannya batas muha bapanjang. Nang itu nang wajib dibasuh. Bahalang pang pulang, bahalang. Nah, nah. Wa ardan ma baina uzunaihi, yaitu anggota nang di antara dua talinganya. Nah, mulai di ini nah, ini nah talinga nah. Sampai set ke telinga sini. Itu bahalang batas muha. Itu nang wajib dibasuh. Nah, kemudian wa huwa faminhu, maka termasuk daripadanya, nya si muha, al-ghamamu, ghamam. Napa arti ghamam? Wa huwa ma yambutu alaihi sya'ru min jabhatil azam. Sesuatu anggota yang tumbuh di atas anggota itu bulu daripada dahi urang nang babulu dahinya. Nya ada urang nang dahi babulu? Ada tak? Mun babinian ka dahi babulu supan banar inya ikam. Iya. Dahi babulu supan banar inya. Yang rajin dilarap tah. Jadi pabila dahi babulu, dahi itu termasuk muha, wajib dibasuh jua. Ngarannya ghamam. Idz la ibrata binabatihi fi ghairi mahallih, karena tidak dipandang dengan tumbuhnya si sya'ar fi ghairi mahallih, bukan di tempatnya. Mestinya kan tempatnya kepala ya kalau ini di dahi. Kama la ibrata binhisari sya'rin nasiyah, sebagaimana tidak dipandang dengan teulur rambut nang di bumbunan. Wa minhu, di antaranya muha, al-hudbu, bulu mata. Hudbu bacaannya. Wal hajibu, kaning. Wal idharu, dan idhar, anu, apa ngarannya? Ngarannya, bahasa kitanya nih, idhar nih. Cacantung, lain cantung, cacantung. Pun, nggih, ca-nya dua kali, nggih, cacantung. Wa huwa sya'run nabitu 'alal 'azmi an-nati'i bi qurbil uzun. Nang ngaran idhar cacantung, bulu nang tumbuh iya di atas tulang, tulangnya itu tumbuh parak talinga. Ya kalo? Ya kalo cacantung. Nah, cacantung. Lamun binian tu cacantung ngarannya ni nah. Ni nah, cacantung. Mun lalakian, iya nang rajin kita les tah. Nah, kan ada beles, ya kalo, ada begundul. Ya kalo? Nah, ada nang potong tempurung. Nah. Wa minhu, di antara muha, al-bayadu alladhi bainahu bainal udhun, yaitu nang kadada babulu antaranya dan antara talinga, ya kan? Hah? Nang kada babulu antaranya dan antara talinga. Hah? Nah, ya. Tamasuk muha jua. Wal anfaqatu. Nah, anfaqah itu syu'airatun bainas syafatis sufla wad daqan. Artinya beberapa bulu nang tumbuh di antara bibir bawah dan dagu. Hah? Di bawah bibir nang di bawah, di atas pada dagu. Di sini nah, anfaqah ngarannya bulu ini. Digambar ya, di pinggir kitab tuh gambar. Gambar dulu muntung bibir, di bawahnya ada sini nah, nah, coreki. Nah, ini anfaqah. Fayajibu ghuslu jami'il wajhi syamili lima dzukira wa ghairihi. Wajib samunyaan itu dibasuh. Nah, jangan ada nang kada tabasuh. Basyaran, kulitnya, Hatta ma yadharu min humratis syafatain ma'a itbaqil fam. Sampai kulit nang kelihatan daripada merahnya dua bibir apabila dikantup muntung. Mun kita muntung bakantup itu nah. Ada kalau hahabangan bibir nih, itu termasuk muha jua. Wajib jua karena basuh. Nang rajin diandakinya leh. Leh napa? Kalinya babinian pang, lalakian bisa jua nih. Ya gincu. Lalakian bisa bagincu jua. Nang rajin diandaki babinian jatuh siapa suara tuh? Kalinya babinian, lalakian gin bisa jua bagincu. Membagusi sedikit. Handak tampil pang di Srimulat. Bagincu ya tu lah. Wa ma yadharu min anfil majdu'i, dan anggota nang kalihatan dari hidung urang nang terpotong hidungnya. Bersihan aja. Kapak, kapak bagantung, gugur, pagat gantungannya kena hidung, habis hidung tepacul. Pagat hidung, kalihatan nang di dalamnya itu. Kulit di dalam, wajib jua. Yakanya ada hidungnya, kada wajib. Nya di dalam, hidungnya tapacul, wah, wajib jua. Wajib dibasuh jua. Nah, nauzubillah dah. Tapi lamun hidung aja tapacul, nih, duit banyak payu aja. Lamun gagilaan ikam biar banyak bisi duit, siapa hakon? La ghairu, bukan nang lainnya. Artinya nang kada nampak, ya kalo? Ya kalo? La ghairu, la ghairu ma yadhhar artinya tah. Wa sya'ran, dan pulang bulu nang ada di batas muha. Bulu napa aja apabila termasuk batas muha, wajib dibasuh. Kulit napa aja ada di batas muha, wajib dibasuh. Tahi lalat, tapi di muha, wajib basuh. Butir, mintu jua. Muhanya pang tiga buting bisi muha. Ini kambar tiga, tapi muha aja. Katiganya basuh. Balah, nauzubillah. Terbuat di TV kan nanti. Zahiran wa batina, luar dalamnya. Nah, ini supaya kita bujur-bujur udu. Jangan cipui, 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 cipui. Basuh muha aja kada sah, kada sempurna. Apa kada balajar? Nang dilajarakan Nur Muhammad saalaman. Allah Ta'ala saalaman. Takdir barataan. Kada sembahyang takdir jua. Masih ada parut apa, bapikir kenapa supaya mau makan ham. Mas sudah dosanya rapat nih, kada ada bapikir-pikir menggunakan akal apa supaya ampih. Nah, wudu kita nang sudah-sudah, nah, apa nih pinanya? Pas jua kah kada kah? Apalagi misalnya nih, ba-make up muha, sehingga banyu kada sampai ke kulit karena make up-nya itu sarupa getah. Mencelang banar, bah, jangan pondokan, tuan guru gin najah-najah mbah malihat. Nah, maregok liur. Nah, baik kam. Apa? Make up nang anu tuh, kada diminyaki lawan anu dulu, lawan napa nang rajin manui strongking kah apa? Hah? Spiritus dulu. Hanyar maka hilang muhanya itu. Munnya hilang tu takarisut jua. Kajajadian kita. Bagincu pulang nang kandal nitu, nang kada mau luntur tah gincunya. Nya gincu dua macam, ada nang kada luntur, ada nang luntur. Baudu langsung. Mas, sampai ka banyu ka kulit. Kada sampai, tahulah. Zaman Husin Kedri bahari nah, saban buhan langgar sidin ngesakan wincu jar sidin. Sidin nyambat wincu, diandaki pulang di pipi wincu jar sidin. Basuh dulu pun jar sidin. Handak baudu. Hah? Sidin ni kasian bakalah, saban nah langgaran didatangi. Madahakan nang halal, haram, sah, batal, kasian. Imbahnya mati sidin, kadada lagi nang sanggup ganti. Guru Rasad kada kawa mangganti model sidin, sidin nah kulilingan aja. Husin Kedri itu. Maka sakali duduk kada pernah baubah. Sakali duduk kaitu coba. Kada bisa panat, kada bisa kasamutan. Kan? Menguap kada pernah, guring bisa aja pang. Cuma menguap tu kasing kuapan. Aku bisa menggiringi nang 3 hari 3 malam, nini aku ni paayatannya sidin. Tukang tablignya pernah tahulah menggiringi nita. Kada bisa sekali menguap tu, ya Allah, duduk nang kasing alihan. Ya Allah, mun saurang duduk nang kaitu bahunjur itu ini. Menguap, wah, jar. Napa yu? Habis jua gara-gara nang tuha-tuha nitu. Bah ditakuni napa jar urang rahasianya kada menguap nih. Rasulullah kada pernah menguap, itu aja jawaban sidin. Rasulullah kada pernah menguap, itu aja jawaban. Mun kita, wah, harat pada Nabi. Wa in kasufa, sakalipun tabal. Iya. Iya si sa'ar tadi. Lianna kasafatahu nadiratun, karena tabal bulu nang di muha jarang. Ya kah? Nah, ma kharaja an haddil wajhi yajibu ghaslu batinihi in kasufa. Lamun bulu nang di luar batas muha, itu kada wajib mambasuh di dalamnya itu. Lamun inya tabal. Wa yajibu ghaslu juz'in min mulaqil wajhi min sa'iril jawanib. Wajib mambasuh sadikit daripada nang basambung dengan batas muha tadi. Sekulilingan. Paham kah? Ya, ka batas muha nang di kepala tadi sini, nah. Labihi ka atas sedikit. Hukumnya wajib. Ya, ka pas inggan bawah dagu sini, malabihi ka sininya sedikit, wajib. Ya, ka pas pentel telinga, labihi ka sini sedikit, wajib. Malabihinya wajib, jangan pas-pasan di batas muha. Nah, paham kah? Labihi sedikit pada nang mustinya, hukumnya wajib. Id ma la yatimmul wajibu illa bihi fahuwa wajibun. Karena pekerjaan yang tiada sempurna yang wajib kecuali dengan pekerjaan itu, maka pekerjaan itu hukumnya wajib jua. Ini dalilnya, paham kah? Kaidah nih. Ini kaidah, ma la yatimmul wajib illa bihi fahuwa wajibun. Wa kadza. Nah, apabila di kitab fikih kata-kata wa kadza itu mamadahakan bahwa hukum itu khilaf. Ingatakanlah ini kaidah fikih nih. Apabila wa kadza di kitab fikih itu khilaf. Yazidu adna ziyadatin fil yadain. Manambahi sedikit tambahan pada dua tangan, warrijlain, dan dua batis. Nah, ini khilaf. Ada nang madahakan wajib. Kalu tangan mulai artinya ujung kuku, ya kalo, ya kalo, sampai siku. Nah, ini ya kalo, ya kalo. Melabihi dari siku ini sedikit, ada nang madahkan wajib. Tapi kata-katanya wa kada, artinya hilaf. Ada nang madahkan kada wajib. Sudah kada catat-catat kaidah fikih tadi ta. Apabila qila di dalam fikih itu memadahkan kaul tu doif. Wa afada kalamuhu anna ma aqbala minal lihyaini minal wajhi, dan memberikan faham perkataan musannif nang tadi di matan kalamuhu, kalamu Bafadal. Anna ma aqbala minal lihyaini, bahwa anggota nang di hadapan daripada dua, ini napa ngarannya? Wihang. Itu minal wajhi. Wihang itu termasuk muha jua. Artinya wajib jua dibasuh. Jadi anna ma nanti, anna khobarnya si anna minal wajhi, ya kan? Dunan naz'atain, tidak termasuk muha naz'ataini. Napa naz'atain? Kada termasuk muha. Wa huma bayadhani yaqtanifani nasiyata, yaitu dua nang kada babulu nang maapit-apit akan bumbunan. Bahasa kampungnya sulah. Kaya ini nah. Ada kalu sulah nah. Ada kalu sulah. Nah, sulah. Ini rambut di tangah, ini sulah nah. Nah, sulah. Nah, ini. Sulah ngarannya. Sulah ini bukan termasuk muha. Artinya tuh masuk kepala tuh sulah. Sulah, jangan salah lah. Sulah. Sinnya tuh bawaw. Sulah. Naz'atain tuh sulah. Ini sulah menurut ilmu firasat tanda urang tuh pintar. Apabila dalam sulahnya, maka utaknya berangkat. Artinya urang itu profesor, doktor, insinyur, longor. Sulahnya dalam. Ditambah lagi selain daripada sulahnya dalam, maka bentuk dahinya lebar. Lebar. Itu menunjukkan utaknya berangkap, pintar. Nah, ditambah lagi dagunya adalah halus. Jadi bahasa urang bahari potongan muha mambaji. Pintar urang tu dah. Potongan muha mambaji, kada nang potongan muha iya banar sumangka. Hah? Tahu ai sumangka tadi. Nah itu, inya kada kawa lagi diubah-ubah, Tuhan maulahakan sudah kaya itu. Napa ikam kada kawa lagi. Nah itu. Arti lebar dahi, pertama sininya lebar, nang kaduanya antara nini nah lawan tempat rambutnya tinggi. Nah, kadang kan sini nah rambut tumbuh handap ngarannya dahi ta. Biar nininya berapa meter. Itu ta. Nah, ini. Nah, ini. bakawan. Nah, menukupi berataan. Ada khusus tak ilmu firasat di awak tu ada. Ada lagi kitab ngarannya bahasa Melayu. Kitab Kerojot. Bahasa Melayu aja, bahasa Melayu. Diambil dari kitab Arab jua. Bila bakorojot di sini, anu alamatnya. Ada arwah Guru Abdul Hamid Husin kemarin banyak melihat itu. Aku minjam lah aja. Nyurang, mun kita pikirakan ini mati, mati kerojot kita nih. Handak jadi ulama kerojot. Maka itu pasti itu. Jadi berapa banyak kitab itu macam-macam itulah. Samunyaan itu adalah wa ma utitum minal ilmi illa qalila, baba sedikit aja. Ada kitab kerojot di mana handaknya. Kada cuman butingan kitab tu diperiksa, hanya tahu nah ini kitab kerojot. Kitab firasat tadi ada jua. Tuh, ibu batis tadi. Wa duna maudhi'is sul'i, dan bukan termasuk muha tempat sul'i. Napa sul'inya? Wa huwa ma bainahuma. Nah, ya kan? Yaitu ma bainahuma, tempatnya anggota, ya kita matu anggota nang di antara dua sulah. Tapi idzan hasara anhu sya'ar, apabila tasisih daripadanya si rambutnya. Napa artinya? Hah? Nah, longor, sul itu lungur. Itu kan termasuk napa? Muha. Wa duna maudhi'it tahzib, dan kada termasuk muha wadah tahzib. Apa tahzib? Ma yambutu alaihi sya'ar min ibtida'il izar wan naz'ah, yaitu anggota nang tumbuh di atasnya bulu mulai awal-awal cacantung tadi dan sulah tadi, ya kah? Nah, itu. Ini rambut nang sini nah. Rambut nang sini nah. Kada termasuk napa? Muha. Wa duna watadil uzun, dan kada termasuk muha jua watad al uzun. Napa jar kita tu? Pasak talinga. Nah, tikil, tikil talinga. Ini tikilnya ini. Kada termasuk muha tikilnya ini. Lakin yusannu ghuslu jami dalik, tapi sunat aja membasuh nang tadi. Wa ayya'khudzal ma'a biyadaihi jami'an, dan sunat maambil banyu dengan dua tangannya, dikumpulakan tangannya keduanya. Ya kah? Artinya kita handak baudu tu tangan dikumpulakan keduanya kaya ini nah. Ya kah? Nah, maambil banyunya pun. Jadi tangan ini dikumpulakan keduanya diulah gayung. Ulah gayung nah. Itu sunat kita. Lil ittiba, karena perkara nang disuruh mengikuti. Itu lil ittiba maknanya lil amril muttaba. Ya kalo, perintah nang disuruh ikuti. Atawa nang secara ringkas Guru Bangil memaknai lil ittiba karena menuruti Rasulullah. Wa ma marra fi sya'ri mahalluhu fi ghairil lihyah wal arid. Masalah yang sudah terdahulu pada bulu itu tempatnya ma marra tadi adalah selain daripada janggut dan godek. Ini godek kalau nih. Nah, godek. Adapun wa sya'rur ra'si, bulu, wa sya'rul lihyati, bulu janggut, al idhafah fihi bayaniyatun. Idhafatnya si sya'ar kepada lihyah bayaniyah, yaitu nafsul mudhaf, hiya nafsul mudhaf ilaih. Arti idhafat bayaniyah di dalam ilmu nahu, nafsul mudhaf hiya nafsul mudhaf ilaih. Paham kah? Iya kah? Iya sya'ar, iya lihyah, iya lihyah, iya sya'ar. Tak lain, tak bukan. Idzil lihyatu asy-sya'run nabitu bimujtama'il lihyaini. Karena arti lihyah bulu nang tumbuh di kumpulan dua wihang. Ini nah wihang dua, kumpulnya di sini, di bawah sini. Tumbuh sini bulu, ngarannya bulu nang tumbuh sini ngarannya lihyah. Ujar kita janggut. Nah, itu. Wa sya'rul aridi, dan bulu godek. Al idhafah fihi kadzalik. Idhafat di sini sama aja lawan tadi jua. Si godek ya bulu, bulu ya godek. Idh huwa sya'rul ladzi bainal lihyah wal idhar. Karena arti godek, bulu nang tumbuh di atas daripada janggut dan di bawah daripada cacantung, ya kalau godek. Nah, in khaffa, jikalau inya kada tabal. Itu belum ada jawabannya lagi lah. Bermula janggut dan godek apabila kada tabal. Napa jawabannya? Balum lagi. Bi an kanatil basyaratu tura min khilalihi fi majlisit takhatub. Artinya kada tabal dengan bahwa si kulit bisa dilihat dari sala-salanya. Itu ngarannya kada tabal. Jadi khaffa tadi maknanya jarang. Jarang nang maknanya kada tabal. Jarang nang maknanya pisang jarangakan, pisang bejarang lain pulang. Nah, jawabnya wa sya'ru, wa sya'ru tadi kan mubtada, ya kan? Nah, ininya lah, ghusila zahiruhu wa batinuhu. Ini jumlahnya nih jadi khabar. Wajib dibasuh zahir dan batinnya. Jadi si janggut nang kada tabal, zahir dan batinnya wajib dibasuh. Godek pang, zahir batin wajib, lamun jarang aja. Arti jarang kada tabal. Arti kada tabal, waktu kita duduk berhadapan kelihatan kulit di sala-sala bulu-bulu itu tadi. Mun kulitnya kada kelihatan, ngarannya tabal. Kada wajib membasuh dalamnya, luarnya aja. Nah, itu. Napa lagi? Sawa'un akharaja an haddil wajhi am la. Ya kah? Sama ada keluar dari batas muha, ya atau tiada. Ya kah? Hah? Kemudian, wa in kasufa, ini bahasa pulang. Dan jikalau tabal ia, ia siapa tadi? Janggut dan godek. Bi allam tura minhul basyaratu kadzalik, yaitu kada dilihat daripadanya si godek tadi atau si janggut, oleh kulit, kadzalik artinya fi majlisit takhatub, ya kan? Ghusila zahiruhu, nang wajib dibasuh zahirnya aja karena inya tabal. Jadi ghusila itu jawabnya in. Wala yajibu ghuslu batinihi, kada wajib membasuh di dalamnya lamun tabal. Kenapa? Lil masyaqqah, karena ngalih. Agama Islam kada menyuruh mengalih-ngalih, ma anzalna alaikal Qur'an litasyqa. Ya kan? Litasyqa. Jadi jangan bangalih-ngalih lah. Apabila bangalih-ngalih itu bukan menurut Quran. Quran itu kada menyuruh bangalih-ngalih. Ma anzalna alaikal Qur'an litasyqa, bahasa kitanya litasyqa masyaqqatan. Supaya jangan ngalih. La darara wala dirar. Inna dina yusrun. Yuridullahu bikumul yusra. Kalau bangalih-ngalih itu nafsu banar, ya. Luar pada Islam sudah itu. Luar pada Quran sudah itu. Mun kata-kata orang wahini tak, jangan memaksakan diri ya. Lah ya. In kana min rajulin, lamun inya lalakian. Wah, rupanya ada jua bini-bini nang bejanggut lah. Fa in kana, lamun janggut tadi min imra'atin au unsa, bini-bini atawa bancir bejanggut, ini maka fa in kada falau nah, fa in. Ghusila batinuhu mutlaqan, pokoknya sampai ke dalam-dalamnya wajib dibasuh. Sebab ini anu pang antik. Bisa aja kalau bebinian tuh bejanggut basengot ya Allah. Mana dia? Nah dia kawalnya Panji bisa besengot. Sengot ulahan. Nadia, iya Nadia. Iya. Nah, walau khaffal ba'du wa kasufal ba'du, nah ini makamnya. Lamun saparu pang nang tabal, saparu nang jarang. Bah, apa nih? Falikullin hukmuhu in tamayyaza. Maka hukumnya jadi dua jua. Nang tabal wajib zahirnya aja, nang jarang sampai ke dalam-dalamnya. Mintu aja sudah. Wa illa, wa illam yatamayyaz, lamun kita pang kada kawa menangguh mana tabal, mana tipis, ya kan? Ha? Wa illam yatamayyaz nih. Artinya lamun kita kada kawa menangguh, wajaba ghuslul kull, pokoknya wajib basuh sampai ke dalam-dalamnya. Tiwas ja kada kawa nangguh. Walau khuliqa lahu wajhani ghasalahuma. Lamun Tuhan maulahakan inya dua bisi muha, wajib basuh kada-duanya. Antik jua. Au ra'sani, kepala dua diulahakan Tuhan. Masaha ba'da ahadihima. Nah, manyapunya sabuting aja. Lain kepala lawan muha lah. Lamun muha dua, wajib basuh kaduanya. Mun kapala dua, sabelah aja nang wajib disapu. Di mana perbedaan? Li'anna kullan minhuma yusamma wajhan wa ra'san. Karena bahwasanya tiap-tiap dari keduanya, ra'sain wal wajhain itu deh, ya kah? Dinamai muha dan kepala, ya kah? Nah, itu. Ya kalau tak? Sedangkan membasuh kepala sebahagian aja, iya kalau ada muha mesti sebukuan. Jadi muha tuh biar dua hukumnya sebuku jua. Ada kepala biar lima hukumnya sebuku jua. Tapi sabahagian aja kapala nang wajib disapu. Ya kalo? Disapu jua kada dibasuh. Munnya handak basuh pang terserah inya. Iya kah? Nah, itu. Bah, Hadramaut ikam nya gampangan Hadramaut. Ya kita nini mudah-mudahan kawa lagi sambungannya kena nih. Sambungannya munnya panjang umur, sehat badan, Tuhan jua pang nang iyanya takdir. Kita nyambung pulang fikih nang karangan Hadramaut jua. Apang sudah ke sana kada kawa. Nang dibaca urang di sana ya kita baca di sini. Mintu ai sudah habis ya. Kada menyaingi lawan Hadramaut, kada jua. Cuma tabarruk artinya. Ya, apalagi jar, wa yustahabbu takhlilul lihyah al-qassah wa ghairiha. Sunat menyalat-nyalati janggut nang tabal. Nah, salat-salati mintu nah. Tapi tabal. Wa ghairiha dan lainnya, yaitu seperti godek tadi. Mimma la yajibu ghaslu batinihi bi asal. Di apa? Takhlilu bi. Jadi ba nitu muta'alliqun kepada takhlil. Bi asabi'ihil yumna, dengan anak jarinya nang kanan, jangan lawan nang kiri. Min asfala, macam apa? Min asfala, mulai di bawah. Ya kaya itu nah. Nah, ini tangan kiri kanan kalo. Mulai di bawah mintu nah. Ini culup ke banyu dulu, pak, culup ke banyu. Hanyar nah. Sekali culup pulang, dua, culup pulang, tiga. Janggut nang tabal nih, ya kah? Mun mintu pang, guruku bahari napa nih? Mun mintu pang jar. Napa hukumnya? Ujarku sunat. Muha nyawa aja mana banyunya? Banyunya mana? Haruk alaban aku. Ujar guru, mintu pang jar. Napa hukumnya? Sunat jar. Mana banyunya sih? Bah, kalau aku. Banyunya adang ya jurang dulu. Turun aku ke warung Susaleh, ambilakan banyu kopi. Nah, paham ngarannya nyawa. Di sini. Paham ngarannya. Sidin nak minum kopi. Rami bahari di sekolahan. Kelasnya nang di ujung situ nah. Ujung sebelah sana tuh nah, marah kepada Allah. Alhamdulillah nah. Di ujung situ nah kelasnya. Di atas satu sanawiyah. Bahari wahini satu asnawi. Sanawiyah bahari. Wahini asnawi kan. Nah, itu aliyah, asnawi lawan aliyah nah ya pas. Di awaliyah dulu, awaliyah wahini itu. Wusto kah? Iya kah wusto? Itu ulia, oh balain aja barang aja. Lil ittiba, samunyaan itu tadi karena mengikut baginda. Artinya waktu kita mengerjakan itu terbayanglah Rasulullah. Nah, sebab in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni. Jadi langsung begitu kita manggawi, ingat kita nang ini gawian Nabi, mesti di hati kita terbayang siapa. Nah, membayangakan Nabi di hati itu ngarannya hakikat mutabaah. Kalau hanya mengerja pekerjaan seperti Nabi, tapi hatinya takalain, itu ngarannya mutabaah johirnya aja. Dan dinamakan orang itu ulama zohir. Kalau zohirnya tadi pas seperti Nabi, batinnya ingat atau bayang Nabi, ngarannya ulama zohir wa batin. Ngarannya al-jami' bainaz zohir wal batin atau al-jami' bainas syariah wal haqiqah. Nah, seperti catat. Ini pekolehan kaji bapicik. As-salisu nang katiga, ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, mambasuh dua tangan serta dua siku. Lil ayati, karena artinya ayat Quran jua. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. قال الإمام الغزالي رحمه الله تعالى: بيان الأسباب المقوية لحب الله تعالى. Kata-kata nang di bawah ini manyataakan sejelas-jelasnya sabab-sabab usaha-usaha yang manambah kuatnya cinta kepada Allah. Kita jangan lupa bahwasanya guru-guru kita semuanya mamasani, mawasiati lawan kita, janganlah nyawa habis umur kecuali parahatan cinta lawan Tuhan. Pabila mati cinta lawan Allah, Allah pun cinta menyambut ruhnya itu tadi. Supaya cinta itu bertambah kuat, meningkat, nah ininya nah, usahanya, ini usahanya. Usaha, urang talah handak kanyang usahanya napa? Hah? Nah, kada tentu. Minum bisa jua. Bisa jua. Artinya usahanya diisi parut, ya lah. Minum kabar aja, banyak-banyak minum. Kanyang kada? Nah, maka urang banyak minum awaknya lamak, buktinya urang lamas. Nah. اعلم أن أسعد الخلق, coret di bawahnya, tulis di pinggirnya, ini matlabul aham, nang paling penting. Lebih penting daripada panting sanggiringan nih. Pas banar lawan handak mati nih, pas banar sudah. Urang-urang nang handak mati nih, kam tahukah? Guru Rasad duduk di sini. Mati kalau Guru Rasad. Guru Haji Abdul Wahab nang duduk di sini. Kenapa jadi duduk di sini nah? Harian itu, hari Ahad kita duduk di sini. Waktu aku membaca doa sumbayang, اللهم توفنا في عبادك وجهاد في سبيلك. Amin, jar. Tiga kali nyaring tuh matiku, siapa nang amin tiga kali? Amin. Kada nang amin tah, amin, jar. Tiga kali. Aku buka mataku sebelah tuh, Ketunji Wahab. Nang maamin akan nah. Sudah. Malam Sanayan aku di rumah aja. Malam Salasa Ketunji Wahab babacaan. Babacaan di kampung mana kada tahu ya, babacaan sih, baca kitab nah. Tuntung babacaan rabah mati. Jadi nang وجهاد في سبيلك tadi kabul, matinya berjuang di dalam sabilillah. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dua, jadi dibati-bati habis pulang nang tuha sikung. Tuan Guru Haji Abdul Wahab. Nih Guru Muaz pulang duduk sini. Ada nang bakas di sini. Ada Guru Muin nang pas Guru Rasad di Abasak. Nah. Ya, nang penting kita ini ya sudah husnul khotimah, diampuni dosa itu aja. Biar umur 125 aja. Ini nah, lihati, i'lam, ujar kita tuh penuh-penuh prihatin. أن أسعد الخلق حالا في الآخرة أقواهم حبا لله تعالى، أي في الدنيا، أي في الدنيا. Bahwa nang paling bahagia daripada makhluk nang banyak ini keadaannya di akhirat, yaitu nang selama di dunia paling kuat dan tinggi cintanya kepada Allah. Ajarilah aku mencintaimu. Dewi Pertiwi. فإن الآخرة معناها القدوم على الله تعالى. Karena arti akhirat, ujar Asmuni, kawalnya Gepeng, maknaha, arti daripada akhirat, القدوم على الله تعالى. yaitu mendatangi Allah Ta'ala, itu arti akhirat. Panjang umur belajar, hanyar aja tahu arti akhirat. Semalam menyambat aja akhirat, akhirat. Tapi kada tahu di artinya. Nah, hari ini tahu. Arti akhirat itu mendatangi Tuhan. Tuhan itu kita baca bismillah, napa sambungannya? Nah, Ar-Rahman Ar-Rahim. Lamun urang takasih sayang limpat, kasih sayangnya itu kita marasaakan, lalu urang tu bakiau, lalu kita kada handak mandatanginya, bungul kah pintar kah? Bungul kada, pintar kada, tapi tolol. Pabila tanda-tandanya ada, sudah cagar mati. Ya kah? Mata cagat malihat surga. Bidadarinya mangawai. Mimpi abah maambili sudah lawan koreta kerajaan. Hah? Paham lah? Nah, itu. Fakih Muqaddam sudah datang serombongan. Ciri-ciri sudah. Makan kada terasa nyaman lagi sudah. Uyah kada karasaan manis lagi. Nang perlu hati gembira. Itu ini sangat penting ini, gembira hati ini. Jangan sampai mati rahatan sakit hati. Dan carilah kawal nang menggembiraakan hati. Berjauhlah daripada kawal nang menambah pusang. Karena urang pamusangan itu beinguan binatang musang. Nah, kita cagar mati sudah, cirinya ada. Nang penting mendatangi Tuhan ini penuh dengan cinta nang kuat. Nang kaya apa supaya kuat cintanya? Ninya nah. Wa darku sa'adati liqaihi. Ditambah lagi, artinya mencapai akan kebahagiaan bertemu dengan kakasihnya, yaitu Allah. Wa ma a'dhama na'imal muhibbi idza qadima ala mahbubi ba'da tuli syauqihi wa tamakkana min dawami musyahadati abadal abad min ghairi munaggisin wa muqaddirin wa min ghairi raqibin wa muzahimin wa min ghairi khaufin qita'in. Luar biasa. Ada kalau iklan anu, minuman kuat, vitamin. Luar biasa. Ada kalau iklan vitamin, vitamin nang anu tuh, napa ngarannya itu? Luar biasa. Ini yang asli. Sampai ke parak lubang batahan. Nang luar biasa nih. Jauh-jauh. Luar biasa. Nampak pada didustainya mau jua. Jangan tiupan itu aja jauh-jauh sampai, kantut aja kada sampai. Ngarannya aja iklan. Bah jar, mun kaya itu cara sidin bebacaan raminya kada mati, siapa akan mati? Luar biasa besarnya nikmat urang-urang nang cinta apabila bertemu atas nang dicintainya sesudah melewati beberapa masa yang berkepanjangan, yang penuh dengan kerindu-rinduan. Dan ia diberi kesempatan untuk memandangnya, tidak ada waktu batasnya. Di samping itu, tidak disertai was-was dan gangguan, dan tidak ada yang maawasi dan mendesak, dan tidak ada khawatir putus daripada memandang kekasihnya. Ya kan? Artinya, urang nang paling untung di akhirat yaitu urang nang memandang Tuhan terus-terusan. Siapa urangnya? Nang di dunia ini kuat cintanya lawan Tuhan. Nah, penting banar kita ini mencari usaha macam apa supaya cinta tu kuat, ya kalo, salama hayat di kandung lintut, bukan badan aja. Nah, illa anna hadzan na'im ala qadri quwwatil hubb. Fa kullama izdadatil mahabbah izdadatil ladzah. Wa innama yaktasibul abdu hubballah fid dunya, wa aslul hubb la yanfakku anhu mu'minun, li'annahu la yanfakku an aslil ma'rifah. Wa amma quwwatul hubb wastila'uhu hatta yantahiya ila istihdar alladhi yusamma isyqan, fadzalika yanfakku anhul aktsarun. Wa innama yahsulu dzalika bisababain. Ringkasnya, manusia dua macam. Ada nang banyak, ada sedikit. Golongan nang banyak, cintanya lawan Tuhan kurang. Lalu bahagianya kurang jua. Pahamlah? Di dunia dan di akhirat, dua-duanya kurang. Karena cintanya kurang. Maka inilah nang terbanyak. Adapun hamba-hamba Allah nang sedikit hitungannya, golongannya, ini urang cintanya sempurna kepada Allah. Maka kebahagiaannya mulai di dunia sampai di akhirat, maka puas jua. Adapun untuk menghasilkan cinta nang kuat di dunia, dua aja. Ahaduhuma, nomor satu, qat'u alaiqid dunya. Ampih maurusi dunia nang mengganggu. Nah, itulah. Alaiki itu ikam jangan sampai ditinggal alaiki nang mengganggu. Lamun dunia kada mengganggu, tak apa-apa. Ya kah? Lamunnya kada mengganggu, jangan dibuang. Tapi kalunya mengganggu, buang aja sudah. Mengganggu pang. Bini kah munnya mengganggu, buang. Ah, godoh kada sebuting. Bunga kada sekaki. Nah, apabila mengganggu, apalagi kakawalan aja. Nah, ini. Apabila dunia itu sifatnya mengganggu, baalih aja pun. Usaha baalih aja mencari usahaan nang kada mengganggu lawan ibadah. Walau misalnya nang mengganggu tadi, mengganggu ibadatnya, perolehannya sedikit jua. Nang kada mengganggu ibadat, lumayan. Walau nang kaya itu. Ini lamun hindak. Ujar urang Amuntai bahari. Hah? Hah? Kalau kau hindak. Kalau kau hindak, ya, ya kah? Nah. Kalau kau kada hindak, kamihi. Kalau kau kada hindak, kamihi. Artinya lamun ikam kada handak, aku ah, kada nang kamihi nang cor nitu. Asa Amuntai, Amuntai bahari. Ji. Ji. Hagan andika apa nang duanya? Ji. Nah, itu aja alaikid dunia. Misalnya kita bapangkat, nah, taganggu kita. Anu, belajaran taganggu, baca jawakaat jua kada tabaca lagi, Quran kada baca lagi, gara-gara bapangkat, kada usah lagi, sudah, serahkan ke lain aja, unjuk nang guru usut tuntung. Cagar ibadat taganggu, napa? Dunia nang mengganggu ibadat, alaid ngarannya. Qat'u, kita putus saja sudah. Inilah mun handak, apalagi sudah tuha ini, parak mati ini. Mun handak jua, terserah aja pang. Tapi tadi ini kan sedikit aja nang kawa, artinya berat jua ini. Tapi hasilnya pang, bah, hasilnya nah, kubur luas banar jadi surga langsung. Nah, pengetik di surga nah, dan surga nah, nah, nah. Tepacul surban mbah. Sudah buka serban tuh bah, tahu lagi ya. Kalah harmoko. Wa ikhraju hubbi ghairillah minal qalbi, serta meletakkan nang lain dari Allah di luar hati. Nang lain dari Allah letakkan di luar hati. Bini di luar hati aja. Duit di luar hati aja. Memang kada ada pang orang membuat duit di dalam hati. Kalau lalakian buat duit, nah, jar guru suh. Kontong kada? Sampai lah ke dalam hati? Kada, ini kontong lah mun babinian, nah, jar. Inggan utang aja basah gitu. Kada sampai ke dalam hati. Lamun membuat duit sampai ke dalam hati, bungkas dadanya. Ya lah. Itu aja. Andaklah nang lain dari Allah di luar aja. Nah, maka pemiliknya di luar aja kan. Bujuran kalah. Kursi di luar, meja di luar, kosong kah nang di dalam rumah nih? Bila kosong, lapang kada? Lapang lah, mun kursi situ, meja di situ, lemari di situ, anu, wadah makan situ jua, nggih, lemari acan situ jua, sasak. Bahinak napa? Nah, ngalih. Jadi nang di luar, di luar jua, nang di dalam, di dalam jua. Jangan sampai nang di dalam diandak keluar, nang di luar diandak ke dalam. Pokoknya tidak boleh masuk kecuali nang berkepentingan. Nih, sedikit nang kawan kayaknya sedikit. Nah, sedikit. Jaka kita melihat minta lah bahagian mata, mendangar bahagian telinga, ngalih ini sedikit aja nang kawan. Nang kebanyakan bah melihat handak, bah mendangar handak. Lalu artinya tarikit, duitnya kada ada. Nah, ini nang kiamat. Ini berapa nah? Hah? Ini berapa? Ini berapa? Alah kasih lah. Hah? Tiga? Hah, lima. Nang duanya guring. Jajan tralala. Jadi harus kita itu maandak nang di luar, di luar jua. Bini di luar, rumah di luar, kawal di luar, kulawarga di luar. Ya kah? Ya kalo? Murid di luar. Di luar aja barataan. Ibadah di luar aja nih. Bila ibadat tabuat dalam hati ikam, timbul ria lawan ujub. Paham lah? Artinya Islam itu di luar aja. Nang di dalam itu iman, jangan dicampur. Dibuat keduanya ke dalam. Nah, ini mahajatakan pimpinan. Dan si nang dipimpin mahajatakan nang kaya mayat terserah pamandian. Siapa nang sekarang pemimpinnya itu? Zaman waktu Guru Semen hidup, handak minta pimpinan urusan nang kaya ini supaya nang di dalam di dalam, nang di luar jangan masuk ke dalam. Minta pimpin lawan Guru Bangil. Ujar Guru Bangil, satahu aku masa wayah ini di seluruh Jawa hanya dua. Pertama, Kiai Maksum Lasam. Kedua, Kiai Hamid Pasuruan. Kiai Maksum Lasam sudah meninggal. Kiai Hamid aja nang masih hidup. Banyaknya di Jawa itu nang kiai-kiai banyaknya. Pesantren gunung-gunung lagi bisi. Dua aja nang. Nah, ada nang di situ, di sini kiai-kiainya berataan, itu adalah basahabat jin. Nang situ ahli hikmat aja. Nang badua ini nang ngaran murabbi dan mursyid. Aku lawas di Jawa di sini. Guru Bangil tak? Suara siapa? Fa innal qalba mislul ina alladzi la yattasi'u lil khalq. Masalan, ma lam yukhraj minhul ma'u. Karena hati kita itu persis seperti wadah nang kahada sanggup dibuati cuka apabila banyunya hibak. Iya kan? Ya kan? Cangkir sudah hibak wan banyu, kita handak maisi cuka, maulah terbuat cuka dalam situ. Sebab sudah hibak lawan apa? Sudah banyu. Dipuangi banyunya separuh, buati cuka separuh. Napa rasanya? Hah? Acar. Artinya kada cuka lagi, kada banyu lagi, acar ngarannya. Sebab itu tercampur. Banyu itu dunia, kama'in anzalnahu. Innama masalul hayatid dunya kama'in. Cuka itu ni'mal udum al khallu. Nyaman kada? Nyaman. Wa ma ja'alallahu rajulin min qalbain fi jawfihi. Allah maulahakan tiap-tiap manusia hati sebuting sorong aja. Artinya cangkir sebuahannya. Pabilanya diisi bacampur-campur, isinya campuran jua. Paham kah? Cinta lawan Allah, cinta lawan kulawarga. Jadi berapa? Tacampur dua. Maulah kuat cintanya lawan Allah? Kada mau. Sebab itu tacampur di dalam sini. Coba kulawarga andak di luar aja. Kada usah termasuk di pikiran. Sapasial di sini pikirannya Allah aja yang dipikirkannya. Kada mikirakan lagi lawan keluarga. Keluarga itu kan untuk dapat di luar, di luar aja tadi, Pak. Di luar aja. Sudah. Dari itu doakan tuntung, padahi doakan habis. Apabila dipikirakan macam apa ini, macam apa ini, ah sudah. Ya kan? Kalau ingat di Tuhan lagi, Pak. Termasuk ngarannya, termasuk lantak. Apalagi nang dipikirakan ini negara, nang dipikirakan tabuat di utak. Kadanya sampat lagi pang ikam ingatakan Tuhan, itu jangan ingatakan Tuhan, sembahyang yang kada sampat lagi. Maka ini 99% urang nang kaitu. Nang ni 1% aja nang kawa nang bujur-bujur pas nih. Nah, luar-luar jua, dalam-dalam jua. Wa ma ja'alallahu rajulin min qalbain fi jawfihi, wa kamalul hubb bi an yuhibballaha azza wa jalla bi kulli qalbih. Adapun nang ngaran cinta sampurna, maka penuh hatinya itu ingat lawan rahmat Tuhan aja. Ha? Rahmat Tuhan aja. Rahmat Tuhan aja. Kadada lagi lain pada rahmat. Ujar hatinya. Mun urang ke hatinya melihat rahmat Tuhan aja, garing rahmat jua, sehat rahmat jua. Hibak ngarannya tu, hibak ngarannya ta. Hibak ngarannya, hati tu hibak ngarannya. Wa ma dama yaltafitu ila ghairihi fazawiyatun min qalbi masghulatin ghairi. Salama tapikir satumat nang lain dari Allah, nah, salama itu jua kosong hatinya dari cinta. Artinya cintanya menurun. Fa biqadri ma yasyghalu bi ghairillah yanqusu minhu hubbullah. Sakadar masuk nang lain dari Tuhan ke dalam hati, sakadar itu cinta lawan Tuhan bakurang. Sedangkan kita ini usaha handak memenuhi cinta di hati. Fa biqadri ma yasyghalu bi ghairillah yanqusu minhu hubbullah. Wa biqadri ma yabqa minal ma'i fil ina yanqusu minal khalli al masbub fihi. Sakadar kita itu mengosongi cangkir dari banyu, sakadar itu kita kawa membuati cuka. Iya kan? Lamunnya saparuh banyu dibuang, cukanya kawa maisi saparuh. Lamunnya habis lalu banyunya dibalik, dialih ke tempat lain. Banyu nang tadi dialih ke gayung, maka si cangkir tadi kosong, isi lawan cuka, hibak lawan. Nah, itu maksudku tah. Artinya maksudnya itu. Qul in kana aba'ukum wa abna'ukum wa asyiratukum wa amwalun iqtaraftumuha wa tijaratun takhsyawna kasadaha wa masakin tardawnaha ahabba ilallah, ya kan? Ahabba ilaikum minallah wa rasulih wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu. Abah, kai, datu, ya kalu ngarannya nasab. Ya kah? Ya kah? Nah, nasab. Wa abnaukum, anak, cucu, ya kah? Buyut, ya kalu ngarannya juriat. Ya kah? Nah, artinya nasab ke atas, juriat ke bawah. Qul in kana aba'ukum wa asyiratukum, kulawarga. Ya kah? Sapupu, marina, kulawarga kalo, dangsanak, ya kalo, kulawarga kalo nih, uma, abah masuk kalo. Nang tadi di sana tu abah sudah masuk sudah. Ya kah? Uma masuk di abah situ tadi. Wa asyiratukum ini ya kulawarga, sapupu, apa itu macam-macam lah. Nah, asyiratukum wa amwalun iqtaraftumuha, harta nang kita usahai. Memang kalau nang kada kita usahai, kada termasuk di pikiran kita. Kita kada maunjun, pikiran unjun lah. Rahatan maunjun itu mesti pikiran kita ka iwak. Nah, matinya amwalun iqtaraftumuha. Banyak usaha kita, banyak jua nang kita pikirakan. Lamun kita kada bisa membatasi. Nah, ini harta nang kamu usahakan dia. Wa tijaratun, dagangan, perniagaan. Takhsyauna kasadaha, nang kamu takutan ruginya. Lamun kita badagang tidak takut rugi, tidak ada masalah. Paham kah? Nah, itu. Matinya tijaratun takhsyauna kasadaha itu naat. Lamun tijarah nang la takhsyauna kasadaha, kada mengganggu. Artinya kita kalau handak badagang, rugi itu andak badahulu. Jadi waktu rugi kada mengganggu lawan kita. Ini banyak bak rugi, lo najar banyak rugi. Ada nang mintu lagi. Taungut kalo. Hah? Ini nang tijaratun wa masakinu tardawnaha. Rumah nang kamu itu sayang banar akan dia. Sayang banar lawan rumah. Sedikit ada basah, melap. Sedikit ada debu, bersihi. Sayang banar tadi pang. Hah? Mencelang rumah, samut saja gugur. Artinya bisa banar maharagu nah. Lamunnya rumah itu ada, ya mintu-mintu aja, kada terdaunah. Naat jua kalau terdaunah itu naat jua kalau hal mintu. Masakin terdaunah hal, masakin terdaunah, ya kan? Hal keadaannya nang kamu redoi akan dia. Nang itu nang paling dikasihi di hati kamu, termasuk bini anak masuk lah. Apabila nang itu masukkan ke dalam hati kita, fatarabbasu, jagalah sedih hati nyawa, tunggu kesedihan yang akan menimpa lawan nyawa. Itu aja sudah maknanya, asalnya fatarabbasu artinya azab Allah. Cinta lawan abah, abah mati, apa habar? Cinta lawan laki, laki mati. Hah? Nah, iya tak? Nang burung-burung awak tak? Cinta lawan bini, bini mati. Nah, iya tak? Iya tak? Mun ikam mati aku bunuh diri, banyak ai jar. Kadada lagi nang hapuk. Hah? Akhirnya itu orang kalimpatan kayak itu. Anak mati, maka cinta banar anak, pak mati anak tuh, ya Allah, gila. Ini soalnya ahabba labih dikasih, lamun kasih-kasih mintu aja, kada tabisa, kada tabuat di hati, kada apa-apa. Kada apa-apa. Artinya hati kita itu, iman kita itu kada terganggu. Mun samunyaannya pang, abah garing, uma garing, anak garing, bini garing. Ya kah? Hah? Nah, kulawarga sikung kada nang beelangnya. Ada jua beelang beutang. Umpamanya pulang. Ya kalau? Nah, maka sorong cinta banar lawan inya, sudah am ikam bujuran tak. Apalagi nang kita cinta ini menyariki lawan kita. Di situ tak nang anu nang batentangannya atau lagi ya. Tapi kalau nang tadi samunyaan kembali kepada wabil qadri khairi wa syarrihi tadi, kembali kepada bismillah ar-rahman ar-rahim tadi, nah ya kan, nah itu bisa diatasi samunyaannya itu tadi dengan pandangan kita ke situ aja, kepada Rahman dan Rahim tadi aja. Nah, apa pang lagi usaha kita mun urang sudah handak mati ni, mun kada ka situ bukah, ya kalo. Jadi sebelum kurang ke rahmatullah sudah bersiap rahmat Allah itu. Kaya urang maunjun undang, ujar guru Bangil, kaya urang maunjun undang, umpannya napa? Undang jua. Mun handak dapat rahmat, umpannya napa? Rahmat jua. Mintu aja. Wa ma dama yaumu faziyatun muslah. Fa bi qadri ma yasghuru bi gharillah yanqusu min hubbullah wa qadri ma yabqa min al-ma'i fil ina yanqusu min qalbi al-mahbubi fihi wa ila hadha taqdir tafriq wa tajrid al isyarah bi qouli ta'ala qulillaha thumma dharhum fi khawdihim yal'abun. Hai Muhammad, katakan Allah. Kada bercampur lagi lawan nang lain. Biar aja nang lain dari ikam maurus nang lain. Nang lain dari ikam maurus nang lain, biar aja. Ikamnya jangan umpat maurus nang lain. Ikam Allah aja nang diurus. Itu. Sebab Nabi ini ikutan pang. Mun sudah sidin kada tapi bakacipung urusan nang lain. Sidin ini jadi ikutan. Terserah lagi. Wa biqaulihi ta'ala innal ladzina qalu rabbuna Allah tsumma istaqamu. Urang nang baucap Tuhanku Allah, tatap di Allah situ aja. Ya kan? Kada tacampur lawan nang tadi, nang abaukum, naukum, macam-macam tadi. Bal huwa ma'na qaulika la ilaha illallah, ay la ma'buda wa la mahbuba. Wa la mahbuba siwahu. Fa kullu mahbubin fa innahu ma'bud. Fa innal abda huwal muqayyad wal ma'bud huwal muqayyad bih. Kullu muhibbin fa huwa muqayyadun bima yuhibbu. Wa idza qala Allah ta'ala ara'aita man ittakhadha ilahahu hawah. Qala sallallahu alaihi wasallam, "Abghadu ilahin ubida fil ardi al-hawa." Walidzalika qala alaihi salam, "Man qala la ilaha illallah mukhlishan dakhala jannah." Ma'na al-ikhlas ay yukhlisa qalbahu lillah, fala yabqa fihi syirkun li ghairillah, fayakuna Allah mahbuba qalbihi wa ma'buda qalbihi wa maqsuda qalbihi faqat. Wa man hadza haluhu fad dunya sijnuhu. Apabila urang nang kaya ini, dunia itu menyusahakan inya. Ya kan? Menyusahakan. Ya kan? Lalu ada tanda-tanda cagar keluar dari penjara. Napa hati ta? Nah, himung. Li'annaha mani'atun lahu min musyahadati mahbubihi wa mautuhu khalasun minas sijni wa qudumun alal mahbub. Fama halu man laisa lahu illa mahbubun wahidun. Wa qad tala ilaihi syaiquhu wa tamada anhu habsuhu. Lalu fakhulliya minas sijni, artinya dilapas, wa mukkina minal mahbub, ruwiha bil amni abal abad. Nah, itu. Misalnya burung, nah, taikat batisnya lawan alarnya, dibuat pulang di dalam sangkar. Lalu ikatannya dipacul, sangkarnya dibukaakan. Nang ngaran burung tadi kaluar, luar biasa inya tu bebasnya, gembiranya. Nang kaitulah ruh urang nang cinta lawan Tuhan, apabila sudah ada ciri-ciri cagar kaluar dari jasadnya ini. Wa ruwiha bil amni abadal abad. Fa ahadu asbabi dha'fi hubbillah fil qulub quwwatuhu fid dunya. Nah, jadi jelasnya nang jadi cinta lawan Allah manurun karena dunia nang masuk. Ya kan? Wa quwwatu hubbillah dunya. Wa minhu hubb, nah, di antaranya hubbul ahli, cinta lawan bini, wal waladi, ulat kelambu, wal aqaribi, warga, wal aqari, tanah, wad dawabi, tunggangan, wal basatini, kebun, wal mutanazzahati, taman. Hatta innal mutafarriha bi tibi aswatit tuyur wa rawhi nasimil ashar multafitun li na'imid dunya. Sampai urang nang di waktu sahur senang hatinya marasaakan tiupan angin di waktu sahur. Itu tiupan angin mengurangi cinta lawan Allah. Tahu kah? Nah, apalagi makanan nang nyaman-nyaman. Selama kita makan nang nyaman tuh, pikiran kita ke mana? Ka nyaman situ, lalu kurang lawan Tuhan. Atawa urang nang senang hatinya mendengar suara burung. Ya kan? Itu mengurangi cinta kepada Allah. Ya kan? Nah, itu. Multafitun ila na'imid dunya wa muta'arridun li nuqsani hubbillahi ta'ala bisababihi, fa biqadri ma anisa bid dunya fa yanqusul unsu billah wa la yu'ta ahadun minad dunya syai'an illa yanqusu bi qadrihi minal akhirah bid darurah. Kama annahu la yaqrubul insanu minal masyriq illa yaqrubu bid darurah minal maghrib. Ringkasnya, modelnya kita telah maninggalakan maghrib, bamaju ka masyrik, sakadar kita maninggalakan maghrib, sakadar itu parak lawan masyrik minta. Ini urusannya samunyaan di pikiran, di ingatan, andaknya ini samunyaan gitu. Lamun melihat bagian mata, mendengar bagian telinga, bah dipadahi sudah, asal dipadahakan aja ini, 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 ini sudah, inya maaf. Dasar nasibnya bagus, inya kada maasi. Dasar nasibnya kaya itu, jangan lagi dipikirakan. Salamat kan. Lamunnya bak inya maasi, nah, kalau unda madahi luput. Bak inya kada maasi, tuhuknya unda madahi kada maasi, inya tambul nih. Nah, iya pulang. Ya lah. Ya, Said Amin tu maajar tu nih. Kada pernah murid itu kada naik kelas. Samunyaan murid dibari 10 terus. Jadi kada ada nang kada naik kelas, naik samunyaan. Oh, jar guru nang lain, eh si B, kenapa pian membari ini 10 terus, makanya bungul urangnya 10 jua. Ujar sidin, pamurah nitu bagus. Nang kadua, ujar sidin, nang bungul ni lamunnya 2 tahun unda malajari, 2 tahun uyuhnya. Jadi bagilir-gilir. Bujur siapa? Bujur sidin. Sidin indah napa? Sidin indah bangalih-ngalih. Kita gin minta ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta. Kita ni handak nyaman, kada handak nang ngalih-ngalih itu, kada handak. Kada handak bangalih-ngalih, kada. Jaka kawa makanan, kita handak nang kanyangnya aja sudah. Kada usah lagi makan lah. Kanyangnya aja nang diunjuk Tuhan, cukup aja sudah. Kada ngalih lagi bamamah-mamah, giginya habis jua. Hah? Ya kan? Nah. Munnya ada aja penyakit lagi nanya kada mau mati. Munnya penyakit nah masih ada kada mau mati. Bujur kan? Nya urang mati itu penyakitnya habis sudah. Bujur lah. Nah, jadi apabila ada penyakit bagus saja, tanda hidup. Nah, habis ya. Cuma nang jadi pikiran ini ada pang sebuting urang mati bakubah, seorang mati bakumbah, nah itu aja lah. Wala yathib qalbu imra'atihi illa ba'du bihi qalbu darratiha. Am ya lah. Ya kan? Fad dunya wal akhirah darratan wa huma kal masyriq wal maghrib. Wa qad inkasyafa dzalika li dzawil qulub inkishafan awdaha min ibsar bil ain. Wa subulu qal'i hubbid dunya minal qalbi suluku thariqiz zuhdi. Ikam tahu kah? Urang soleh dari handak mati, Tuhan bajanji sudah. Innal ladzina qalu rabbunallah tsumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu absyiru bil jannah allati kuntum tu'adun. Pabila urang soleh dari handak mati, matanya dilihatakan surga. Malihat sorong lawan surga itunya. Sasudah matanya cagat, nah, malihat surga. Nah, itu nang cagar nyawa. Itu nang cagar nyawa, nah. Samunyaan nang cagar inya tu dilihatakan. Samunyaan tu pang kada tatinggal sadikit kibit. Nah, ini ngarannya dari wa nablukum bisyarri wal khairi fitnah. Ujian jua. Maka ujiannya terakhir. Apabila hatinya itu ubah, asalnya hatinya la ilaha illallah, la mahbuba, ulun cinta lawan Allah. Mbah sudah dibukakan surga nih lawan isinya, bidadari sudah melihat, samunyaan melihat sudah. Nah, matanya handak terbalik paribasanya, ya kan? Sini penentuan nih. Apa inya itu baalih cinta kepada surga sebagai makhluk atau tetap la ilaha illallah sebagai khalik? Ujian. Di sinilah hadis Nabi, "Man kana akhira kalamihi la ilaha illallah dakhala jannah." Barang siapa la ilaha illallah tetap walaupun di dalam surga jua wadahnya, itu nang hebat. Nah, itu makna nang sabujurannya kaya itu. Mun makna nang zahirnya siapa la ilaha illallah mati surga. Itu makna nang zahirnya. Makna nang sebenarnya siapa mati masuk surga tapi tetap lawan Tuhan, bukan lawan surganya. Itu nang hebat. Jadi urang soleh apabila melihat surga, inya membaca la ilaha illallah, artinya ya Allah, ulun kada handak terpengaruh lawan nang ini. Kada mati dulu urang nang maamalakan salawat tiap hari 1000, kada habis umurnya kecuali matanya cagat melihat surga. Tapi urang nang sudah dibari Tuhan ilmu, inya kada terpengaruh lawan nang tadi. Dihantamnya lawan la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Artinya ulun kada handak itu, kada handak itu, kada handak itu, ulun pian aja, ulun pian aja, pian aja, pian aja, minta. Lamun mintu pang banyak melihat surga nitu, ayo kasih wihini aja sudah. Ulun handak banar lawan bidadari nitu, iih jua bagus jua, tapi kurang cintanya lawan Allah sebab ada campuran bidadari. Ya kan? Nah, mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala nang Rahman Rahim menyelamatakan batin kita dan zahir kita daripada segala apa nang merugiakan kita. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menetapkan kita istiqomah di dalam ibadah dan mati bersahadat. Al-Fatihah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. نعوذ من حال أهل النار. اللهم إنا نسألك فهم النبيين وحفظ المرسلين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم ارزقنا الإخلاص في طلب العلم وفي نشره وفي جميع الطاعات. اللهم استر عيوب معلمينا عنا.